O, na gegin unwaith eto, a Catrin Paradwys ar y ffordd. Dylen ni esbonio falle beth yw hwn nesaf. Ond allai weid o'n i yn fy mharadwys gynnau, fi wedi claddu y gacen fe nes ti'n gynharach, banana a ffynafal. Hyfryd iawn. Cohi, dyma'r gacen nes ti ychydig yn gynharach ar ddechrau'r rhaglen yn edrych yn wych. Diolch, na ni, fi falch bod chi'n mwynhau hwnna. Felly, ie, beth sydd dyn ni yw cyfuniad o fel gweilod fel bisged bach i fod yn hollol onest, wedyn jam a wedyn dyn ni'r cnau coco a'r almonau yn mynd ar ei bennau. Felly, jyst rhywbeth bach neis, sydd yn neis yn dwym hefyd gyda chydig o hufen. Felly, ie, dechreuwn ni fan hyn nawr, dy'r gweilod, a mae fel rhyw fath o deisiau'n frau i fod yn hollol onest, a mae dy fi yn y prosesydd fan hyn nawr, 180 gram o fenyn, 80 gram o siwgr custom yn mewn, wedyn mae dyn ni 150 gram o flawd plaim, a wedyn mae dyn ni'r 180 gram o'r almonau. Felly mae'r almonau mynd ar y gweilod hefyd. Felly newn ni fod yn dawel yn fyny tra bod y peiriant jyst yn dod ar cyfan da'i gilydd. A felly, na gyd i chi moyn yw bod y cyfan yn dod at ei gilydd fel tos, a wedyn rhoi mewn tin debyg i hyn. Nawr, na i adael hwnna gan bod e'n eitha swnllyd nawr, ond bod ni'n gwasgu yn y tin debyg i hyn, a mae tin dy fi fan hyn wedi leino 24 cm wrth 15 cm, a na gyd fi wedi wneud yw gwasgu'r cyfan mewn i'r tin yn rhywbeth tebyg i hwn, a'r ffwrn 140 tymeredd Celsius nwy 3, so weddol isel. Ie, felly er mwyn sicrhau bod e ddim yn gorgoginio, ni moyn i fe fod yn feddal, ti'n gwybod, achos ni'n mynd i dorri trwy hwn yn dyfe dy'r teisien. Felly mae hwnna wedi bod yn y ffwrn am ryw 25 munud. Rhod y lan yn bach. Felly, gallwch chi weld hwnna, a mae di lliwo neis yn eiraidd neis ffonna. Na gyd sy'n eisiau gwneud wedyn yw gadle i oeri. Ond dwi ddim yn mynd i wneud llanas nawr y tynnu hwnna allan o'r peiriant, achos bydd e'n gwneud fwy o waith fan hyn, a mae digon o waith yn ni fan hyn, nawr fi moyn i chi flasu hefyd. Wedi pan mae Owain yn mynd i olchi llestri wedyn. Yn union. Bob ni mewn un pot fi. Felly, y jam mefus i fi'n defnyddio fan hyn, ond i fod yn hollol onest, gyda Nadolig falle'n dod yn agos agosau, falle'n meddwl am reseitiau Nadolig, falle bydde'r briwgi gan eitha neis hefyd yn y canol fan hyn, falle fel mince pie gwahanol, falle. Felly, dyn ni fan hyn nawr te, menyn meddal, wedyn mae dyn ni'r siwgr custard fan hyn, mae dyn ni 150 gram fan hyn, a na gyd sy'n eisiau gwneud yw dechrau cymysgu hwnna a hefyd i hyfynnu hwn nawr, fel bod ni yn wneud sbwng. Felly cymysgu hwn yn dda fan hyn nawr. Allwch chi ddefnyddio peiriant wrth gwrs, ond mae yn ffordd dda i chi gael gweld fan hyn beth sy'n mynd mlaen. Felly at hwnna mae dy fi 4 wy, felly eitha lot o wien mewn fan hyn wedi giro. Mae'r site ar yr sgrin, cysylltwch â ni prynawn da at tinopolis.com hefyd, chynwysion wrth gwrs, os chi eisiau dilyn yr cynwysion yma ac wrth gwrs mynd ati i wneud. Byddech chi yn pob un tŷ, neu byddech chi'n neud bara, neu t-shirt, neu byddech chi'n tueddu prynu? I fy nghywilydd i, dwi'n mynd pobi o gwbl. Na? Fe'n neud penwythnos ma. Ie. Fe'n fy mharadwys. Felly mae fe'n gyfuniad eitha neis dy'r cnau coco a'r almonau, wrth gwrs. A felly, jyst yr wy gyd yn cael ei giro mewn fan hyn. A wedyn, at hwnna, mae dyn ni lot fawr o gnau coco, 150 gram yn mynd mewn fanna. A wedyn mae dyn ni'r almonau fan hyn, rhyw 75 gram. Felly, hwnna i gyd yn cael ei gyfuno. Mae dy fi twtsh bach o bwdwr codi yn mynd mewn hefyd. A felly, sultanas i orffen hefyd. Felly, eto yn ychwanegu bach o ansawdd gwahanol a bach o rhywbeth bach fwy melys eto. Melys a llither nhw, does? Ie, na ni. Felly, reit, gret. Ni gyda'r tin fan hyn, jam wrth gwrs yn mynd ar weilod hwn nawr. Wel, fel bod rhyw fath o frechdan rhwng y dau haen o'r cymysgedd, ynddo fe. Felly, hwnna'n cael ei wasgaru fan hyn nawr. Rhyw 150 gram. I fi yn tueddu roi bach fwy achos fi yn hoffi'r jam. A wedyn, rhoi hwnna ar ben fan hyn, wedyn. A wedyn, y gyd sy'n eisiau gwneud wedyn yw codi gres y tymeredd ffwrn, felly lan i 170 tymeredd Celsius nwy 7. A wedyn, jyst gwasgaru'r cyfan
ar draws fan hyn nawr. Fan hyn, a coginio hwn am ryw 35 munud. Dim A rhy fod, wedyn, dim gymaint yn ei dim amser. rhy hir, jyst bod rhaid coginio'r dau haen yn wahanol. Mewn a fe. A dyna ni, ni barod i flasu. Na i gyfadda, mae'n tri dynnu nhw draw i chdi. Bydd Na i ewn gyfadda, yn maen syniad nhw'n da. dalcia o ddarna mawr, lle dim di... Neud nhw'n y glas i fi ti'n cyfa. Dorri darn. Ie. Ie, torri'n hanner te. Fan hyn. O, syd nawr te. O ie, mae hwn yn lan. Fan hyn. Ti eisiau fi fynd fel hyn? Ti'n moyn fi dorri yn hanner i chi gael blasu? O, be fi'n neud hyn Ni, nawr? lyflu. Ni, torra fe ni hanner. Allwch chi flasu hwnna nawr i O, weld. Sorry, dwi'n mynd efo O, mysydd. na ti. A fi'n neud Dim lol. Allan o ddeg nawr, boys. Be chi'n meddwl? O! Fe, diolch. Catrin, mae hwnna'n hollol hyfryd hefyd. O, Ah, neis, diolch yn fawr. o ia, diolch yn fawr.